plant yn chwarae rygbi, efallai ser y dyfodol. Ond mae rhai yn poeni am y gêm os daw toriadau. Ers dros 10 mlynedd, mae miloedd o blant wedi bod yn rhan o gynllun hwb rygbi. A'r swyddogion hwb yma'n gweithio mewn ysgolion ac yn helpu plant i ddysgu sgiliau ar y cae. Oedden nhw'n rhoi gwersi chwarae rygbi yn y gwersi mar y corff hefo ni. Dyna pam nes i ddod i chwarae rygbi achos bod ni bod yn rygbi yn y gwersi mar y corff. Maen nhw'n rhoi cyfleoedd a diddordeb i pobl sy'n erioed i chwarae rygbi, a wedyn mae'n helpu nhw wedyn ddod i'r clwb. Ond mae llai o arian yn golygu bod y help yna'n dod i ben. Dwi'n meddwl bod yn golled achos mae yna lot o bobl sydd ddim cael cyfleoedd efo rygbi a maen nhw'n cael yn yr ysgol, so dwi'n meddwl bod nhw'n rhoi lot o hwb i bobl. I rai chwaraewyr ifanc, mae'r sesiynau hyn wedi bod yn help mawr, ac wedi agor drysau i gyrraedd y brig a chwarae dros ei gwlad. Oedd o'n andros o bwysig i fi, a mae di hybu rygbi fi a datblygu fi ymhellach a di cael fi fynd i lle dwi rwan. Di cael chwarae i 19 a 20 i Cymru lle. A Clwb Nant Conwy yn dathlu 45 mlynedd eleni. Fe nathon nhw daith gerdded fawr o 45 o filltiroedd yn ddiweddar i godi arian a thalu am swyddog hwb ei hunain. Ond yn ôl Undeb Rygbi Cymru, bydd y newid i'r cynllun yn helpu mwy o chwaraewyr ifanc yn y pen draw. Beth ni'n mynd i rhoi o flaen pobl nawr? Bydd un person sy'n mynd i edrych ar ôl falle un area o Gymru, edrych ar ôl bob clwb, bob ysgol, i gweithio gyda'r ysgol, pob ysgol a pob clwb i helpu nhw datblygu'r gêm. Y rygbi fan hyn yn parhau am y tro, ond pryder am ddyfodol clybiau fel hyn wrth i doriadau gael effaith ar y chwarae. Mae'r swyddfa dywydd yn credu bod Cymru newydd gael ei haf poethaf erioed. Mae hyn yn curo record blaenorol 30 mlynedd yn ôl yn 1995. Y diwrnod poethaf yng Nghymru eleni oedd y 12fed o Orffennaf gyda themperedd o 33.1 gradd Celsius wedi'i gofnodi yn Parc Biwt Caerdydd. Ar dydd Llun, gwyl y banc ym mis Awst oedd y poethaf ar gofnod gyda'r tymheredd yn cyrraedd 29.6 gradd Celsius yn Sir y Fflint. Gaethon ni hefyd 4 cyfnod o dywydd poeth yng Nghymru eleni, a hefyd yr haf sychach ers 2022. Ond bron i 50 mlynedd yn ôl yn 1976 yw'r haf sychaf ar gofnod, pan oedd dim ond 85 mm o law. Mae nifer o resymau pan bod yr haf eleni wedi bod mor dwym. Mae gwasgedd uchel wedi bod yn rheoli sy'n golygu cyfnodau hir o dywydd sych a heulog. Ond hefyd, mae newid hinsawdd wedi gwneud yr haf yma yn gynhesach. Mae gwres eleni wedi golygu bod haf 1976 nawr yn y 5ed safle o'r hafau poethaf, sy'n golygu bod 4 o hafau cynhesaf Cymru wedi digwydd ers y flwyddyn 2000. Ac wrth i newid hinsawdd barhau i gael effaith ar ein tywydd, mae'n debygol y gwelwn ni fwy o hafau sych a phoeth yn y dyfodol.